wasaidia mahala walio. Apvo ha utukufu wanyu, ngereziu tsena wa Mwali, ha udjilifu. Leo riparana pvanu, ha zisura zinu muzona pvanu zikao amba zinu ngezi représenter wi gouvernorat ya isiwa sha Mwali. Wami binafsi nakentsi pvanu directeur de cabinet wa mheshimiwa gouverneur Mohamed Said Fazul, na conseiller yahe privé, na conseiller, na chef protocole, na wananya ikao ndo rizingidza pvanu, ikao ndo représenter gouvernement. Ridja pvanu ya udja ufanya mahadisi mbapvi, baanda ikao Wakomori ngomdjuwao ya uka ngarina takriban suku mbili pvanu, harumwa ze réseaux sociaux, na harumwa ze média mbali na mbali, ngopvo ubabufu mwingi ulio ulawana na i compte rendu ya i porte-parole wa i gouvernement, bwana ministre Houmed Msaidié, hapvo makalima ikao yatekelea, ikao wengi ngwarongowao mavale yale ya truquewa, salia ngwarongowao yaingia authentique. Be zi tabuhithi ngezifanyishihao, alimuhimu wasi ridja pvanu mana idjorisa ha nguvu, ike uka makalima mauri yayo yatekelezwa, na leo neka gouverneur wa isiwa sha Mwali, de makalima yahambilwa nafikiri ka apvo yo de Mwali jimla, apvo hususwan wadjau i sirikali yahe idjorisa ikamba i sirikali iro wazi atopara seno kashina rongowa ta kalima. Djuko yontsi harumwa ungana na i hali yo. Apvo de harumwa i cadre yo, de djau pvanu, ridonner yatru point de vue par rapport ya makalima yayo. Ne zilongo nyengi ne de wenesa usikitifu. Usikitifu na utukivu. Ya makalima ya namna yatekelea mpaka ngeri yarongowa pvanu. Be i sirikali ya Mwali ha udjimifu wayo, ngenesao à travers ya zi média zinu utukivu ya makalima mauri yayo. Utukivu mana ngefikiru ya uka makalima yayo kayalingana na i malezi yalazimishwa ripve intsi. Hususwani rielewe ya uka ino tsi mndru tu, tsi ndarongowa, be ino dhwamana, mengoni mwe madhwamana wa intsi ino, ikao djuruhu, mana rutrongowa lo djuruhu, dhwamana wadjau, ikao mana ino élu, alo na daraja nkuu, rahana mndru ikao nomewa, wapvo mfikiri ya uka ilazimishwa mwendo wapvo pvuke pédagogie ndziro. Na pédagogie yo wasi ngerihandisao, mana si shariveleha pvanu tsudja udja udeya, be ridjeresheledze ya uka i malezi yayo, amfikiri zi makalima yayo, kayatsi lingana ne malezi yalazimishwa ripve intsi ino, vavavo, rionese utukivu watru, madekeli na zirongowa. Rionese ha mara ngine ya uka zindrongo zino, ino tsi, wazungu warongowa ino accident, ino tsi accident. Mana ngarifikiru ya uka ndrongo mauri zino, mheshimiwa Fazul, hamwe manda handa yahe ya 2002 udja, zindrongo mauri zino zika ziregea, na iwa mndru de waye waye ino, iyo rikotsaha rionese ya uka ngarina libesheli yalo wasi wana wa Mwali, mana izilongo hakika ngarina utukivu na uzo, namna zafanyishidziha, wasi zitabuhithi zatru razifanya, au ngaritoyi taradudi, ngari ino tsi question ya montage, be ya makalima ikao yarongoleshedzeha, hayi namna ile wandru wayakiyao, ile namna yarongoleshedzeha. Hata wasi ngerudhwaniu ya uka eba ino tsi fikra, au ya roho tsi ya le ndziro baanda ikao yano, yadja harumwa ufanya i compte rendu ya i Conseil des ministres yakapvo juzi mfumo tsano. Ikao i Conseil des ministres yo, ika Conseil des ministres yakapangiha hususwani zinukta zakapvapvo zindrongo za shimwali. Apvo yo de i plan d'aménagement ya Kabaoni, de i port ya Mwali, de zinyungu za gashi za isiwa sha Mwali. Est-ce que zinu tsi de zahedza utungu? Ngarudjuzisa masuala. Ngarudjuzisa masuala mauri yayo namna yo. Wakati wapvo ridjibu ya uka zindrongo de heli yo, i sirikali karadjiviwa, hususwani wasi ikao ri bavuni na i gouverneur wa isiwa sha Mwali, mheshimiwa Mohamed Said Fazul, karadjiviwa na namna zindrongo zapvira, wapvo ika wadjibu leo renge zi média zino, wala tsi udjibu mndru au be ngarionesa ule utukivu, na vapvo rihire Wakomori jimla, mazahidi harumwa zindrongo zinu, wake mazahidi harumwa zindrongo zinu, Karisirongoa ya uka ilazimishiwa, mapvale ide sirikali jimla. Tsi ide sirikali jimla, mana ngeridjuwao ya uka zi juhudi za mheshimiwa raisi wa idaula. Inamna atsaha leo intsi inu ripvinge ike ntsi zisiwa za vumoja ike rifanye ntsi, ike mali ya unda ntsi, riono zi projet mbali na mbali zatrilwa ndziani ya uka kwezo uka sitsahuwa shisiwa. Mi namfikiri ya uka wasi ramzingidza raisi wa idaula, kaisi ndjuzuri ya uka, kakula kati wandru wadungo pvitsa na makalima, basi wapvo ende na makalima ikao yayo ngiavizeo mndru individuellement, haumpvwa sheo, iyo namfikiri amba kaisi wajibu wala kaisi na isura. Riesheledze ya uka pvanu misomo mema, ika lazimu twa riarenge de hao udju ushuka. Be zindrongo haina namna zendao, namfikiri uka lazimu twa mettre ordre, haraka, na pvo ngerimhirao raisi wa idaula. Uka zindrongo zinu ha haraka wandru washinde watsanganihe remane magora, wandru washinde wa mettre ordre. Mana kaisi ndjuzuri ya uka asubuhi ngerikiyao zangine zalawa Ndzuwani, jioni rikiye zalawa Ngazidja, uku rirongoe wasi Mwali hono, namfikiri mauri iboli ya ping-pong iyo kaisi ndjuzuri, wau ngerimhirao muhuu wa idaula, ya uka haraka, wandru washinde wa mettre ordre zindrini zinu. Mana idjo djo mkinishihe ya uka imadhwamana, wao na wao. Labda waelewane, basi wasi maraya, rengao zindrongo. Haina namna izindrongo zilio. Ridjudjuwa wandru wasielewane djezike hama trouble, namfikiri ya uka wasi mana rarenga zi micro zinu de za lidji, rihire ha haraka na kakula arikiyao, hususwan de madhwamana wa idaula, na inotabilité ya intsi yatru, zindrongo zinu wandru washinde wasizikalme, na ika inu malezi ya mndru, be wandru washinde wakadrewe, mana pvanu rapara pvanu, rikolinda kisiasa, ika malonge dja udungo shindana ne opposition ilio mbali, be tsi de wasiwasi rilio ndani, ika mabala udungo lehedza na mafumo na makalima ika makasi mema. Apvo, ha mara yangine, karikodja djerifanye débat pvanu, be inu sasa mauri droit de réponse, rikodja riesheledze baadhwi za maladresse zilio harumwa i sirikali ikao, wasi pia ngerishangiriao, au rishangiria, tsena ngerishangiriao, na i vision ya muhuu wa idaula rikubali, namfikiri mauri wasi, neka ngo pvumbu Komoro pvanu lazimu shwa pvo le mérite ya handa, de gouverneur wa shisiwa sha Mwali, ha mdungano wahe wa kweli na msaidio, ikao a apporter harumwa i sirikali inu ya mheshimiwa rais wa idaula Azali Assoumani, ikao wasi wanashama wa gouvernorat ya Mwali, ngerina kuvupanda mwana rarenga harumwa usaidizi wo, namfikiri uka ngerina, eka lazimu shwa pare ya hatru mérite, be zi mérite tsi de zinu za zidwa na upulwa sheo, mana leo neka muhuu wa shisiwa tezwa sheo namfikiri ya uka handani wa ide sirikali ya hidi ya pulwa sheo, ipvozi wadjau wa Mwali wadunge nyuma. Pvapvo wasi kudja pvanu djereneso tukivuo, ika ndrongo zo kaza ridjivia, kweli ndrabo, zirongo shedzeha, almuhimu stabu hii, izo wasi razifanya. Elewao iripara ya uka zindrongo zinu zirongo shedzeha sur place. Reneso tukivuo, no tukivuo ruhimi pvanu wadjau, hao représenter wa Mwali, reneso tukivuo, rihentsi mazahidi wa Komori, ritsahe, moni pvapvo, kutsachu paro ishwara la haraka, zindrongo zinu ndo shinde wazikadre, mana neka ujibu nafikiri kila mndru adjudjuwa ajibu, na hika urema, wandru, be yo tsi de pvanu rilio, ngerimhira rais wa idaula ha haraka, na kakula mshindzi, ushinda zindrongo zinu, ushinde rizikadre, ushinde rizikadre ha haraka, ile isiasa yatru idjo ingie ndziani, isikie ma moni pvanu, baanda rilio na opposition, bapvuni bedjeka manasi moni tsena ngeritambisha nao, namfikiri mauri zindrongo zo kasi ndjuzuri, apvo ta upara pvapvo, msoswamihi maranya wa Komori, haina namna rarongoa, na hika, iton ika ihemba pvi au rivitsa na makalima pvanu muruswamihi, be yo de iheli, muhimu ridja wa urengeleza be karadja wa umenya, apvo soso mihilwa, na hika ngopvo makalima mayi ya rongoshedzi ha pvapvo, apvo ta upara pvapvo, ngerimbushoneni marahaba, ronane tsena ha wakati wangina, asante.